Kisorongmo te parando dikapu' bitok dianggilo, ditakinni gayang sielle'na inde muane melo. Saat ku bertemu, hatiku terpesona. Indah panorama alammu, seindah manis senyummu. Kau hadir. Kada kukua tabe' kusorong pindan dao mai te tangngana sondong. Siman kubaenan gandian gallang dao mai te tiku tambenna manang banua. Lako anggemmi to sangsiturusan, makalima'mi to sanglenggoi lalan. Rampo undemme batu eranna tongkonan Lengke. Ungkala'pa tampak pelalanna inde to mangka ullepong pindan inde padang tuo balo' untarik karopian inde tana tumbo kulau. To diranduk bunga lalan allo angina, to didandan pekaindoran, to ditanan kaparengngesan. Tonna dilepong pindan inde padang umpopata tarongko malia. Tonna ditarik karopian inde tondok umpomanang banua kumila kalle-kallean. Digente' sandan wainna padang di Kesu' inde tongkonan Lengke. Makalima'mi angga to undemme pangrambasan bulaanna tongkonan Patongloan. Ungkala'pa pangrante manikna, esungan pa'kalandoanna. To maluang sambu batu ba'tangna, to masindung karangan pasiruanna, tumekken doke direma. To ma'bulo sanglampa rokko ballaran ampa'na, to pada tindo allo angina, to ma'ao tanggele soanti palidan rokko rantean tuyunna, to sangpati mamma' karoenna. Digente' to unnembe' pasuambangi, to umparra panggulu makati, sia patabang bunga. Lako anggemmi to undemme' pangalloan ma'na tembamba, pempauran doti langi'na to bamba. To tang mengkataka ditinti ta'bi tarunona, ke tang mendauni ammo. To tang mekalupu disiok ta'bi tarunona, ke tang mentaruk kileme. Lante lili'na padang diposandan wainna padang di Kesu', lili'na tondok dibeloara padang to Bangkudu Tua. Kumua tang lana potiramban ratuami, tang lana poli pangraparayami. Ke nalambi'komi pekutana londong dao mai te tangngana sondong, ke nadete'komi peosiki petinti angkala dao mai te tiku tambenna manang banua. Kumua tumbara tanda bu'tummi, tanda komba tinarammi kamu to rampo undedek ba'ba bulaanna to ma'rapu tallang. To untumbeke penduanginanna angga to kombong kumararak dao mai te tongkonan Lengke. Tu bendan lante lili'na padang umpopata tarongko malia, umpomanang banua kumila kalle-kallean, digente' sandan wainna padang di Kesu'. Kikua langngan kamentuara, langngan te palisunna tongkonan layuk, rekekanni ma'palidan dao te manangngana esungan pa'kalandoan sugi'. Tabe' suleng karara'na angga pesalu sangka' siman isungan makarangna pebille bisara, to dilolloan sangka' dao mai te tongkonan layuk, to ditende' patirampenan da bisara dao mai te esungan pa'kalandoan. Tabe' lako to sitaranak aluk masero pindan, to sisaladan sangka' mabasse bana. Lan mai aluk masero pindan sangka'na to dipopuang, tallu sangbua bannang, pakapaki mekatabe' lako suleng karara'na ta'dung kalua'na te tondok, te mai sarong samalelena te pangleon. Tabe' lako to dipogandang, to diporussen giring-giringna pa'uleleanan dao mai te tikunna sondong, dao mai te esungan pa'kalandoan sugi'. Belanna langnganmi lan rara' kada nene', rekkemi kadende bulan tassaka bisara to dolo manglentenan panikuan mekutana ba'teng miasik torro manassa pakapami mekutintian kala. Lako batang dikaleki kami angga to sanglengkoi lalan makalima, to sangsiturusan to ma'belo-beloi kassa', to tiumba tama te pangrampasan bulanna tongkonan layuk tongkonan lengge, pakapana langngan ia es pangrampasan bulanna inde tongkonan Patongloan, digente' ia tongkonan Passambolangiran. Pakamama kalima'na naipun tongkonanna to bamba. Kikua kami to sanglengkoi lalan makalima, te mai to ma'bembang parayoan to ma'beloi kassa', sangtintikan to ma'deata, ma'tangngai rante. Tengkan to dima'karamba, na to diponene', tikuinna te pangpata'na inde esungan pa'kalandoan. Tang mitiroraka duka tau, tang mitungka para paikaraka mata. Situru'kan inde mai to ma'tekkenan doke, sipanglolakan inde to ma'doke diremak kabombong rara'na to diponene'. Situru'kan pangloloan sangka' pa'tende bulanna to diponene'. Anna tu'tungkan pekutana ba'teng, napebiringkan peosik torro manassa kumua tipatumbari to mai komba tinarangki katiumbarangki kami to sanglengkoi lalan. Kumua situru'kan passakke Puang kaboro' to tumampa rara'ta belanna inde pangloloan sangka' pa'tende patirambissaranna to diponene', to diloloan sangka' duka ia mai do mai tongkonan layuk, to ditende patirampenan da bisara do mai esungan pa'kalandoan sugi'. Da mai padang di Pao, lili'na padang di Rantepao, tang mistaraka duka tau tae' kami pelelei. Kumua ia to nene' Pong Maramba sola sia indo' karippang to alloangna. Iamo lili'na tondok kulle Pong Pindan padang di Rinding Kalu bassinna padang di Kesu', rinding bulanna padang panta'na Kallolo. To ma'doke-doke rangka'na, to ma'pasoan tarunona. Ia unnampoi uma ma'kambuno lumu' to mai panempe doke-dokea. Situru'kan sangka'na nene', sipanglolakan sangka' to dipotau bunga', melo manuk lalangki, sampa to mamma' karoengki, tongki ke'de' damai tongkonan kua, tongki tiumba damai padang. Digente' ia padang rinding bulanna padang di Kesu', sitaranakkan ada'na nene' sangka' to dipotau bunga'. Sipanglola bangkan inde bori sarindingna to diponene', sipotangdangkan bisaranna to dolo manglentenan panikuan. La rampo umpaorong ada'na rampanan kapa', sangka'na basse situka' rapu, to ditaranak do mai tongkonan, to disaladan do mai esungan pa'kalandoan. Iamo pole kirampo ma'tekkenan doke, kitu'tun pole ma'doke diremak, rampo unde'dek ba'ba tongkonan, untumbek kampang bulanna esungan pa'kalandoan sugi'. Kilangngan kiparanduk kada nene', rekke kibaenan bisara to dipotau bunga'. Kumua inde to unde'dek ba'ba manikna tongkonan, to untumbek bulanna esungan pa'kalandoanna to dolo manglentenan panikuan. Iamo diloloan sangka' do mai tongkonan layuk, to ditende patirampenan da bisara do mai esungan pa'kalandoan sugi', da mai tongkonan kua, lili'na padang di Pao, Rantepao pa'gantiananna tau rante, padang dipopalisu tau ranteanni ia padang dipopasa'-pasa' tondokna, dipotammuan sulunanna. La rampokan unde'dek tongkonan, la untumbek bulanna esungan pa'kalandoan, unturu' bori sarindingna to diponene', sangka' to dipotau bunga' diong ada'na rampanan kapa', sangka'na basse situka' rapu. Kurre sumanga'na langngan tangngana langi', sampa toding parayanna rekke lisunna Batara to paonganan te dao Puang tallu sangbua bannang. Kumua inde kamu to rampo unde'dek ba'ba bulanna, to ma'rapu tallang, to untumbek pentuanginanna angga to kombong kumararak. Tongkonan Lengge tungka sanganna. To ke'de' damai padang dipopalisunna umbuk karopokna pandan matarik allo. Daya padang tuo balo', daya tana tumbo kulau', padang dipilei langsa', ditonno' bua matasak, dinai umpabendan tananan pasa' allo angina. Dinai umpatunannang tammuan tau buda, dipabintin tondon saririnna to kulla' bura dipelendu'. Nenne' ditimba bua malapuna ke bendan didandanan sangka' lan lili'na padang di Lepongan Bulan. Ke tunannangi pananda bisara ilan pandan matarik allo. Anggemmi to ke'de' daya mai padang diporindingi bulanna padang di Kesu', lili'na tondok dibelo ara' padang to bangkudu tua. Kumua to unnula'komi borisan rindingna to diponene'. To umpanglola bangkomi tangdan karasanna to dipotau bunga', to unnulang aluk masero pindan sangka' mabase bana. Aluk napaturun guntu' Puang Matua dao mai ba'tangna langi' kalua'. Sangka' napala' pagalu napopendemme' di kapadanganna to tumampa rara'ta dao mai ma'arru balusunna Batara to paonganan, aluk masero pindan sangka' mabase bana, alukna rampanan kapa'. Sangka' basse situka' rapu. Kikua kurre sumanga'na, sampa todingi parayanna. Belanna inde dao tongkonan Lengge, dao te tiku tambenna manang banua. Den ia Simbolong Manik, ia Lokkon Loe Rara', anak baine tungka sanganna. Turu-turu to mamma' ilan kulambu manikna, matindo balian ilan sani kandaurena. Pantarana kabulaanna inde tongkonan Lengge, pangloloanna esunganna to dolo dipotau bunga'. Patandoan tungka sanganna. Pa'tendenge bulaanna esungan pa'kalandoanna to nembe' pasoan bangi, to umparra pangngulu makati', taruk bulaanna sia patabang bunga'. Lolosu kandaurena to dipopa'buntuan rannu lan te lepongan tondok, to Bamba tungka sanganna. Tuna turiangna tongkonan layukna to dipodatu baine. Lolosu kandaurena Datu Manaek. Digente' to mamma' balun-balun nampa', to matindo pinamile, to tang nairi' angin membuntunna, to tang nasimbo darinding mentanetena, to tang nalambi' beru so kalando. Nonongan tungka sanganna. Pantaranakna padang sikambi' suke dibonga, sitaranak songkang dianggilo. Taruk bulaanna Pasang Lambe'. Lolosu kandaurena tongkonan Pempangan. Tuna turiangna padang kabarrean allo, lolosu kandaurena padang kalindo bulanan. Ilan padang mangka diborong-boronganni, tondok ditandung-tandunganni. To dikasiri' datu mata bubunna, to dikatangka ampu lembang tondon turunanna. To nakarara kapullean massa'bu, to naepun doke ma'riu. Taruk bulaanna to dipopalisunna umbu. Tongkonan Petarian tungka sanganna, ilan padang dibasse tangngana, lili'na padang ditallu lembanganna. Taruk bulaanna tongkonan Buntu. Lolosu kandaurena esunganna to dolo dipotau bunga'. Ilan padang dipoliku lambe'na padang kabarrean allo, dipotasiki tikalulunna padang kalindo bulanan. Tuna turiangna tongkonan layuk, lolosu kandaurena esungan pa'kalandoan sugi'. Tiro Rano tungka sanganna. Taruk bulaanna to ma'bulo sanglampa umpamarongka basse kasalle allo angina sia banne langi'. Lolosu manikna tongkonan Barra'-barra'. Taruk bulaanna tongkonan Bunturia. Ilan padang di Ba'lele. Kikua kurre sumanga'na langngan Puang Matua, sampa todingi parayanna rekke lisunna Batara to paonganan Puang tallu sangbua bannang. Ilan te ma'allo totemo, ilan te kulla' to marassan. Ammi rampo situang kassa' umpopedede kalo siponno issinna, umpopetaruntun bolu sitammu ura'na. La urrampanni kapa' inde Simbolong Manik, inde Lokkon Loe Rara'. Apa la tumengka tedong barandan dipudukki lako kakumbaya karambau pada lengko dililaki. La kitole langngan pamekutana londong lako batang dikalemi. Kamu to sipanglola ban kassa', ke'de' tongkonan Gua, tamai padang di Pao. Kumua tommi ke'de' di tondokmi, tommi mellao di rombeaomi. Tumbai kamu manuk lalammi, Tiapai kamu garente boko'mi, tumbari kamu mana tindo bongimmi sola mamma' karoemmi. Ammi tandara ilan te ma'allo totemo ilan te kulla' to marassan, la rampo la umpopa'indo' parando dikapu, la umpopa'ambe' bitok diangkilo. Koe langngan pekutana ba'ting mae penduan tole rekke piosiki torro manassa ganna' bilanganna. Apa langngan la kitupak kadammi to dipogandang rekke la kibaenan bisarammi kamu to diporussen bisara domai te tongkonan lai. Rekkepa la kiturun-turunanni kada nene' bisara to dipotau bunga' kumua inde gayang diarru' sarapang makaida' pandin ditokko manappa'. Mangatta to dingallo pa'gantiananna. Taruk bulaanna Pong Maramba, sibali sendo' karippang, anna dadi sendo' liling, sibali sia Pong Rante Allo. Anna dadi sia Pong Sampe Bunga, sibali sendo' tellang. Anna dadi to passompoan kaboro'na rekke ia pa'tende bulanna digente' passangarara'na pa'gantianan bulanna Ayub to dingallo. Anna sirampanan kapa' sia Farida Sara Andi Lolo. Ia to nene' mangngana sangka' to dolo kapuanganna pangloloan sangka'na padang tallung penanian, lammai padang di Randan Batu digente' ia Tallung Lanta. Diloloan sangka' daya tongkonan kua, tongkonan pasambolangiran, dikasiri' matambunna, dikabangnga tondon turunanna, rekke dipa'kutanai sangka', rekke dipa'pailai sangka', ke bendanni ada' lan padang di Rinding Batu, sangpaliliranna padang di Pao. Ia to diloloan sangka' domai tongkonan kaluku. To ditende' patirampenan da bisara, domai tongkonan Potok Sia, lan padang di Buntu Pune. Tang missaraka duka tau tae' kami pelelei, Pong Maramba pa'gantianan. Apa manggi'raka la kusalu burake bulaan, manggi'ra la kubita-bitaranni. Apa siulang ia to nene'na inde gayang anna simbolong manik dao te tangngana sondong, pangloloan sangka'na duka ia tongkonan Baliu, lan padang di Tanongkon. Pa'tende' bulanna kada nene' domai tongkonan Lumimbong, lan te padang di Sandanona padang di Kesu. Koe taruk bulanna to dikasiri' mata bubunna to dikabangnga tondon turunanna. Lo' mai padang di Bungin, malute disa'bu' sangarara'na taruk bulanna lolo sumanik kandaurena, pangloloan sangka'na Puang Bungin. Lo' mai padang di Bungin taruk bulanna Datu Muane, marimbun di Bungin pa'gantiananna. Umpopalisu tongkonan Mamullu, umpotende' bulan sangka' domai sungan pa'kalanduan lan padang di Bungin. Tang missaraka duka padang di Tadongkon tae' kamissanni to sa'ti lan te padang di Sandanona Kesu. Kumua sitammo pada matande narara' pada bombong na bulaan. Pada taruk bulaanna to pada tindo. Pada pangloloan sangka'na. Te mai to untulak buntunna Bone. Inde gayang diarru' sarapang makaida. Pangloloan sangka'na Patasik lammai padang di Pao. Kikua ia tongki ke'de' daya mai tongki malo tongkonangki melo mamma'-mamma' karoengki. Makarimman te mai tindo bongingki. Tongki lambi' padang di Rambatu, ki lambi' padang di Angin-angin. Sitirokan to mangunu'-bunu', to mangrendenan-rendenan tedong, sola to mangunu'-unu'na te mai pare tallu bulinna. Pakapangki sitammu to mai to ma'takinan pia, to massemberan lotong ulu. Langngangkan pole meosik torro menassa. Kumua apara to mitadoan tama, tama pangkung, tama te mai ma'balana to diponene', nakua la sorongangkan kande silasanna to ma'pangkunangan bai, bai ma'kuli' pindan, te mai bati'na susu ma'dandan. Kikua melo tongan, mamma' karoengki bintin te mai tindo bongingki massola nasang makalima, inde gayang diarru' sarapang makaida sola ma'dadi kaboro'na pessompoan liu kaboro'na sola to mai indo' ma'lokkon loe rara'na. Kikua iamo pole angki tontong maturu-turu, tu'tun langngan mekutana manassa. Rekke lomporong ada'na rampanan kapa' meosik torro manassa la umpakulia basse situka' rapu. Belanna manda' darinding boko'ki sola to mamma' karoengki, bintin to mai tindo bongingki, la umporong ada'na rampanan kapa' inde, tama te tongkonan Lengke, pakapadiongta dollo ata'na te tongkonan patongloan lili'na padang te Bamba. Belanna inang sitammu mali'na sikadende bulan kaboro'na. Inda gayang diarru' sarpang makaida na inde dao simbolong manik lokkon loe rara'. Pada talu tukuna rara', pada bombongna bulan, sitammu mali'na sikadende kaboro'na. Tang tammuanraka duka kalambe', tang pasa'raka duka Rantepao, tang tammuanraka duka padang di Makale, tang tammuanraka padang di Sangalla', tang tammuanraka padang di Jakarta, padang to Betawi. Tonna sitammu lan tangngana pasa', tonna siduppa lan lisu lembang natammuan. Ma'kada londongmi inde, muane melo tampa pandin di tokka manappa', inde gayang diarru' sarapang makaida. Mangatta toding allo, ma'kada londong lako mentari, kumua, "Aku cinta padamu." Napalolongmi pole kada kaboro' lako to mendadianna dao mai tongkonan layuk dao mai sungan pa'kalandoan, ditanda balo'mi te allo totemo, dilinde maya-mayami te kulla' to marassan. Angki rampo la umporong ada'na rampanan kapa' sangka' napassi situka' rapu, rampo umpopedede' kalo siponno issinna, umpopetaruntun bolu sitammura'na. La sorong kamparan dao dikapu' bitok dianggilo, anna marra' rampanan kapa', anna bintin basse situka' rapu sangka' pa'sulean allo. Kurre sumanga'na langngan Puang tallu sangkua bannang sampa toding parayanna rekke to kaubanan dao ma'palisu sarongna, dao ma'saloko batunna, dao ma'randan tarun-tarunanna Batara to paonganan. Te dao Puang to ma'rinding to ma'kulambu doti langi' Puang dierong koranna dibulintong sussareanna disampa doti isung-isunganna. Kumua inde kamu to sipanglola baan, inde gayang diarru', inde sarapang dilinde-lindena padang tuo balo. Masiang sambu tama talinga duanna angga to merrapu tallang. Mabomba luangan tama suling pa'peranginna angga to kombong kumararaka lan te padang diposandan wainna padang di Kesu'. Ma'lima'na angga to kombong kumararaka dao mai te tongkonan Lengke kumua, "Wee! Makambang pole banuani ciulangi. Mani pole tongkonan to dolo dipotau bunga nasikadende ni. Pada pantaranna ia pole tongkonan Lengke, pada panglolloanna ia tongkonan Baliu. To didaranduko bunga lalan allo angina, to didandan pekaindoran, to ditanan kaparengngesan, tonna dilebong pindan sandan wainna padang di Kesu'. Kumua, umba iamo pole natiro tindo bonginna te mai to ma'rapu tallang. Tonna tibungka' danna ri lambe', pada umpokada tindo bonginna inde to ma'rapu tallang, pada untule-tuleranni mamma' karoenna inde to kombong kumararak to bamba tungkasanganna. Kumua ilan tindo bonginna ilan mamma' karoenna, umpelisu pala' lindona bulan, umparampan ditaruno barrena allo. Natimangi kurre sumanga' langngan Puang Matua, narandei pole amparaya rekke to tumampa rara'ta. Kumua denna sia ia upa', napoupa' paraya, napoparaya. Nataranakki passakkena Puang, nabalayanni ra'pak-ra'pak to tumampa rara'ta, la napolloan barra' rokko lisu pala'na, la nabaku kinande rokko talu'tuk tarunona. Ditoding bulannimi lan te ma'allo totemo, ilan te kulla' to marassan. Kumua mentiro lumbangmo Puang Matua lako to ma'rapu tallang. Memanta lumelemo te dao to tumampa rara'ta lako to kombong kumararak. Inde te tongkonan kumua, rampomo to maluang sambu' batu ba'tangna, to masindung karangan pasiruanna, pantaranakna tongkonan layuk, panglolloanna esungan pa'kalandoan sugi', banuammi ditingara tuka', tongkonammi dimantalu langngan. Rampo umpopedede' kalo siponno issinna, umpopetaruntun bolu sitammura'na, la umpopa'indo' parando dikapu', la umpopa'ambe' bitoko dianggilo. Kumua la kitimangmo kurre sumanga', kirandemo pole paraya langngan tangngana langi', langngan lisunna Batara to paonganan. Puang Matua la umpaponno suka'nai lako to merrapu tallang. Te dao to tumampa rara'ta nenne' la umpalempan karopi'nai lako angga to kombong kumararak. Ondong piraka lako inde anak massola dua inde bati' ma'ten patomali. Amban Kapa', lako Simbolong Manik ia lokkon Loe Rara, Dokter Irene Mentari Liku Sugi Pakkat. Kumua denna siparaya napoparaya massola duai. Tanda Puang Matua, la natage-tageranni paraya sama-sama to tumampa rara'ta. Lan te attu napatu lako, kulla' narande lu langngan. Narendenni Puang Matua langngan tampona limbong, tumampa rara'na rekke sapanna minanga. Naba'gi kalimbuang boba natage-tageranni kalimbubu tang sore-sore. Nasusi to mendio' bubun to ma'talondo saruran to mamma' mata uai. Kendek allo kendek tua'na, langngan bulan langngan parayanna, ungkallo tangngana langi' ussai pa'lindona bulan. Nasusi to mai nene' naponene' to dolo napoto dolo. Tau nosok duo ongan dao malangka', nabuntu naranduk tallu pellalundunan dao layuk napongo talombo tanete. Napentionganni tau buda, pellalundunan bulo mapapa' da' nara'bai tarimpulu' da' naopoi paria. Kurre, kurre sumanga'na langngan Puang Matua, Puang tallu sangbua bannang. La dibungka'mo inde ba'bana to ma'rapu tallang, la dikillangmo inde tuanganna to kombong kumararak, tongkonan Lengge, tungkasanganna. Paraya sanda kita mintu' massola nasang. Kurre sumanga' sampa' paraya nabungkaranmo kan te ba'bana tongkonan, killanganmo kan bang bulanna esungan pa'kalandoan. Angki langngan te tongkonan, angki endek dao te palisunna esungan pa'kalandoan sugi', anta tampa sangkaokoran tau unnisung sipakada ba'teng, unnulang kada kaboro' bisara mamali', tau umpu ada'na rampanan kapa' sangka'na bassa situka' rapu, diong ma'balaran ampa', diong te ma'rantean tuyu. E gayang diarru', talangnganmo te tongkonan, taendekmo te palisunna sondong esungan pa'kalandoan sugi'. Awas kabel, masalahku. Kami di mana? Selamat. Boko ibang ami te kabel, tabe' le. Kabel. Ya. Boko ibang ami kabel. Ya, tu talabain ini. Ke sana kemari. Salama' marampa' lako kita mintu' massola nasang. Kitole tu'tun messiman rokko suleng karara'mi ma'palidan rokko isungan makaraengmi lako anggenna to umpobayu-bayunna tongkonan, to umposarong-sarong kalua'na esungan pa'kalandoan, te mai to diranduk bunga lalan, to didandan pekaindoran, to ditanan kaparengngesan. Lalanna te lili'na padang di Kesu', tarik tikurandanna padang to Bangkudu Tua. Ondong piraka lako anggenna to siosso' dipobarana' kalando, to sipaturan dadi dipolamba' paonganan, to dipokayu kalandona tondok, lamba' paongananna Bangleon, ladanna mai Ba'lele, la sambali'na mai Kadundung, la sambali'na mai Kanuruan, Langda, Marante, makalima'na lako taruk bulaanna to dipobarrena allo, lolo sukandaurena to dipolindona bulan. Lo mai padang di Basse Kakanna, makalima'na lan mai padang di Basse Tangngana. Anggenna pantanana kaseleng sirenden lo' mai padang di Tallu Lembangna. Tabe' lako to sikambi' aluk masero pindan sangka' mabase bana. To dikomba-kombai lan kombongan sallo'na Puang, to tang mengkata'ka' tang mengkabo'yo' ussiatinggi kareba kaparannuan ilan kombongan sallo'na to sangpetayanan. Dipopia' kalambanan dao te kuli'na padang, dipotanda sulo lalan dao te kapayan-payananna. Majelis Gereja Siayoka, Bapak Ibu Pendeta, Dewan Stasi, sisola mintu' to ma'pana'ta' lan kombongan sallo'na Puang dio mai pantan-pantan kapekalukan, la indena te tondok, la bu'tunna dio mai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Tabe' lako to tontong ma'tua sangka' rokko lisu pala'na tau buda, to meta'dung kalua'i, to mela'lang kambunoi, to ma'parenta sisola mintu' sangayoka malutena. Ondongpi lako kamu mintu' deatangku, torroan kuponene'na, kupoindo'na, sia kupoambe'na, mintu' siulu'. Tu naria tannon inde tangngana sondong tongkonan Lengke', ondongpi nala ma'dokkona unno'ko' massalialang, unnisung ma'kambuno sane, tae' komi kupasalian narinding, kupaleko' namanang banua, mintu' komi kupengkaboroi, silele komi kupa'palidanni. Kumua masiang sambu' tama talinga duanta massola nasang, mapombaluangan tama suling pa'peranginta sangka mairi'. Kumua lan te ma'allo totemo ilan te kulla' to marassan. Rampo inde to sangsiturusan, angga to sanglenggoi lalan. Rampo la unnindo' barando dikapu', la umpopa'ambe' pitok dianggilo. To unnulang aluk masero pindan la urramban kapa'. Belanna inde anak massola duai Mentari sola Atta mamali' la umpamisa pa'inaan, la ungkombong basse situka' rapu. Natimang petaa mammi' mintu' to ma'rapu tallang, narande pelale' sanda marasa angga to ma'kapunan ao'. Karampoammi ditimang kurre sumanga', dirande pole paraya. Apa belanna pantaranakanna tongkonan layuk, panglolloanna esungan pa'kalandoan. Toi-toi manda' kadanna nene' naponene', nene' manganna sangka' lan lili'na padang di Lepongan Bulan. Dikua, iato aluk siosso' jomai to diponene', sangka' siturandadi jomai to dolo dipotau bunga'. Unnindo' barando dikapu', unnambe' pitok dianggilo, indo'na rampanan kapa', ambe'na kaso tumamben. Tapokinalloi lalan langngan te tangngana sondong. Tapopokong kalambanan tama te tiku tamben namanang. Ucapan salam sama Mentari. Lengke'. La tasorongo lako to dipoindo'na rara makamban. Iya. Baenan gandian gallangi lako to dipoindo'na buku tang sipiaderan. Natulakki pangando kumua, denna siupa' natimangi petaa mammi', narandei pelale' sanda marasa. Kurre sumanga'. Tongkonan layuk dipamaki bisara dao mai te esungan pa'kalandoan. Kumua torro manassana ada'na rampanan kapa' toding bulanna sangka' basse situka' rapu, diong te ma'ballaran ampa', diong te ma'rantean tuyu. Inde kami to sanglenggoi lalan situru' inde gayang diarru' sarapang makaida pande ditokko manappa' inde muane melo tampa mangatta to dingallo tungka sanganna. La umporong rampanan kapa' la umpakulea sangka' basse situka' rapu sangka'na pa'sulean allo, la natodingi bulaanni, la ussorong parando dikapu' pitok dianggilo. Inde parando dikapu' manda' dibintan maya-maya sarita to lambanna to diponene'. Di Iamoi karoro'na to diponene' inde mai bisaranna to dolo manglentenan panikuan, tetuk doti langi'na to dolo manglentenan panikuan. La mitiro massola nasang langngan dipamake bisara, sitaking gayangna nene', inde bassi mataranna to dolo manglentenan panikuan. Belanna inang to sisso' do mai tongkonan Tadu Bulan esungan pa'kalandoan. Manoka la lumingka, mengkailing la tume'pa lako pabembang parayuan, ke tang sitakingpi gayangna nene', tang sipalolongmi bassi mataranna to dolo manglentenan panikuan. La kisorong lako to kiponene', lako to kipoambe', la kibaenan lako to kipomatua. Misorong mitarima inde kalu siponno issinna ponno inde kamamaliran, mipamanassa inde bolu sitambura'na sitammu pa'inaa. Na dennopa inde bolu sitambura'na, inde kalu siponno issinna bolu sitambura'na, inde samba lola digiri' gallang. La mipopaindo lako tepo apa'na, leso karuanna, daluk 16-na, bidang 32, angge tang dilambi'na. Dio ma'tete dio mentari. Bilanganna ko dapa' pa to mipopaindo mipopaambe'. Ri kamu lo sorongi sia dari batu sia Pak Pendeta. Iya, sorong. Kisorong mo te parando dikapu bito dianggilo. Ditakinni gayang sielle'na inde muane melo tampa pandri di to kamanappa mangatta to dingalo tu pasanganna. Popaindo, iko te bete sikolong manik kolong rara. Lako tepo apa'mu leso karuammu daluk 16 bidang 32, angga tangke tang dilambi'mu. Oh, kisorong mo to. Kami. Oh, popaindo bisa popaambe' mi. Ina manassa kumua mitarimakan. Tapi kita sidi le, tapi sidi le. Mangka. Dako pa, dako pa. Tak apa mi pangan itu pangan, tapi kuah. Lebih bangsun. Tapi kita sidi lam, tapi sidi lam. Bungka bang ami mai. Bungka bang ami mai, mai sule litain deh. Pajong bang ami tu, pajong bang ami tu, bungka bang ami tu porinna. Iyo, jadi Bapak Tor ke make te sorong ampangan, kalu siponno issinna, bolu sitambura'na, kalu bolu sitambura'na, sampa podilolo digiri' gallang, itu Bapak Tor tu gaga naranna. Langsung dulu Bapak. Angka panyorko naseng sule, mi angka imina. Den, kayak Medan satu mentari. Eh? Medan, nenek enam. Oh, iya. Iya. Bami mena tai si ambe' kunde te. Tak para bisa ni lantai lah. Eh? Oh, iya, iya. Menang kamu? Oh, iya, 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 iya. Kira-kira. Lebih buka atau suku mati tuh, ada pelaki sorong, pelaki sorong. Bukan. Oh, iya. Karena nanti kalau si kondisi, nah, kalau si kamu. Iya, iya. Patarruso iya to. Iya. Alhamdulillah ini lah. Atau di kota Unga, dia mek kulantasan do mete tongkonan layu, dipamaki bisara do mete sungan pa'kalandoan. Kumua torro manassana ada' narampanan kapa' toringi bulanna sangka' pasa situka' rapu, diong te ma'balaran ampa' diong te ma'rantean tuyu. Inde kami to sangalengko lalan situru' inde gayang diarru' sarapang makaida pande di tongko manappa' inde muane melo tampa mangatta to dingallo tungka sanganna. Lamporong rampanan kapa' lampakulea sangka' pasa situka' rapu sangka'na pa'sulean allo, la natodingi bulaanni, la ussorong parando dikapu' pito kedianggilo, inde parando dikapu', manda' dibintan maya-maya sarita to lambanna to diponene', diammoi karoro'na to diponene', inde mai bisaranna to dolo manglentenan panikuan, tetuk doti langi'na to dolo manglentenan panikuan. La mitiro massola nasang, langngan dipamake bisara, sitaking gayangna nene', Inde bassi mataranna to dolo manglentenan panikuan. Belanna ina tau siesso' domai tongkonan Taru Bulanne Sunan Pa'kalandoan. Manoka la lumingka, mengkaili la tume'pa lako pabembang parayoan, ke tang sitakimpi gayangna nene', tang sipalolongmi bassi mataranna to dolo manglentenan panikuan. La kisorong lako to kiponene', lako to kipoambe', la kibaenan lako to kipomatua. Misorong mitarima ne kalo siponno issinna ponno inde kamangaliran, mipamanassa inde bolu sitamura'na sitammu pa'inaa. Na den opa inde bolu sitamura'na, inde kalo siponno issinna bolu sitamura'na, inde samba panilolo tinggi gallang. La mipapaindo lako te poa'pa'na, leso karuanna, daluk 16-na, bilang 32, angge tang dilambi'na. Dio ma'tete dio mentari. Bilanganna ko dapa' pa to mipapaindo mipapaambe'. Mekamu nossorongi sia tadi batu sia Pak Pendeta. Iya. Inde kalo siponno issinna bolu sitamura'na, inde kinande masangala'na to diponene'. Inde kinande dipamanasunna to dolo manglentenan panikuan nasorong pindan. Inde muane melo tappa panne di tongko manappa, mangatta to dikalo tu kasanganna. Tanda tasikna kumua, inde bangunan diposilasan bisaranna lako lokkon loe rara, anna tangkati pekan tangkalayoan. O kisorong lako sipolongan kibaenan lako lokkon loe rara. Tapokinande masang lai sola nasang, tapatimbo di baru kesang taberi, tamomandai batang di kaleta, tapabimbing kondo itu batang. O depa, sola-sola pi mai, pitu pa. Oh, pitu pa. Depa. Yo, depa. Ana yang baru nyonta. Pitu. Anak baine, Dokter Irene Mendari Litusuki Pata. Jadi, la taperangi sola nasang kita alai ke di sini. Petarian. Nene' lako petarian te. Tama Sangalla'. Tama Sangalla'. Buntu tama Batualu. Nene' lako, Buntu. Nene' lako Medan, Sumatera. Tako pada. Buntu. Buntu tama Batualu. Batualu. Buntu tama Batualu. Tama Buntu te. Tako, tako. Apa mito ina atau bara-bara le? Oh, tirorana dolo. Tirorana dolo, diangkat dulu. Tirorana te. Diangkat dulu. Diangkat dulu. Barra-barra rekke, rekke ba'lele. Barra-barra rekke ba'lele, umba kotor dio barra-barra. Iya, lele. Apa itu? Bunturia, bunturia rekke ba'lele. Bunturia rekke ba'lele. Iya. Kabar apa? Oh, lako mau Medan toh, lako Medan. Lako Sumatera. Lako Sumatera te. Lako Medan. Lako Medan. Dari Bento. Kamu lolombai to? Oh, Deston dari lolombai lako to. Bagian itu. Ya, mau ambil to, le. Oh, kok ditandai mau kamu to? Kamu dapat kan, lo? Namanya Tembam. Tembam. Naruana asa mo kapake di pasusi tapa. Ayo. Angin, maneng. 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 Palembang dia. Borong le. Borong. Borong, ya. Borong. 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 Ini itu borong, aku kan. Ini anu ne salunung dulu. Tapi, sama sampai ikut deh. Zaman anak ni dari anu nonton. Pasangan Liku Sugi. Pesungan. Kata Sule ini deh. Baliu. Iya deh, Baliu. Aku bang ami te komintu tongkonan inde tarong kote tu tangana lembi lah, Pak. Belanna tang dipura la disalu, mintu' banua inde tarongkon, mintu' tongkonan inde tarongkon, tongkonanna nasang mentari jombe'na. Jadi ia te mintu' jong te, ya mintu' moto banuanna mentari to tu tangana lambi'na pa, tangana lambi'na pa disa'bu sama. Te mintu' tongkonanna mentari inde tarongkon jong te, yo. Yo, dako pa mi alai kamu mintu' napuna jong moto. Yo, dako pa dibamati. Kurre sumanga'. Nah, ana pang mo nene' mo tu panganna. Laki tiro duka dia. Alam ko mai. Ya. Silakan tadi di tengah sini. Bukan di, ya, di sini aja, di pintu aja baru dikasih. Jadi itu nasi pisang apa nih, Teh? Jadi di pintu, di pintu, di sini. Ya. Ya, tahan hadap sini. Hadap sini atas. Ya. Oke. Belum oke, tidak suruh. Apa? Ada kau kita. Bisa di situ, bisa di sini, bisa di sana, bisa di sana, bisa juga di sini. Karena si mau lanjut dia. Iya, si mau lanjut. Si mau lanjut. Itu berdoa ya. Nah. Tapi sudah panas, yang lain turun ya. Iya, bisa mungkin kita kira. Bisa bikin turun ya. Udah semangat. Ibu pendeta mangkau dan sekalian. Mau turun sebagian. Sudah goyang. Torro maleso lako kita sola nasang. Kumua iatu panganna atta napanganmo to ma'rapu sola nasangi tanda tasikinna. Kumua iate adingku sola duai urrampan mokapa. To sibalimo lan ada'. Bendanmo misa' lalikan, apa biasa nakua siapa yang paling sound system nakua, natulak pangandona mintu' to ma'rapu, kumua na Puang Matua maratontong umpatudu lalan ki sola nasang, kita mintu' to ma'rapu patomalinna, denna sia upa'. Iate adingku sola duai anakmi, patuampomi. La sundun langngan lolokna te kasikamamaliranna lan pamisa' pa'inaan lan tananan dapo'. Jadi, sitarru'na tabe' lako kamu mintu' deatangku, to matuangku, tangku doloi tua'mi sola nasangkomi. Tadi bang duka kurre sumanga' lako tinde adingku sola duai atta sola tari. Ya, tabe', ambe' sia indo'. Saya tidak terlalu lancar bahasa Toraja, tapi intinya bicara, sudah ancang-ancang berdiskusi dengan orang tua, kedua belah pihak, baik orang tua saya maupun orang tua Tari. Pada prinsipnya kami merencanakan untuk pemberkatan nikah di tanggal 26 Juni 2021. Dan untuk selanjutnya mungkin akan dibicarakan oleh dua orang tua kami, karena kami tidak mau melangkahi. Semuanya nanti orang tua kami akan kami konsultasikan dan akan kita konsultasikan lebih lanjut. Mungkin demikian dari kami. Terima kasih, kurre sumanga'. Kusambung ile. Jadi la napokada mo dadi biasa la riku mala jong mi Liana. Iya, ke napoile Puang Matua tanggal 29, 26 bulan 6. Iya. Kemudian den duka poto la kusa'bu ina tu to naninna tassu te mai sia mangatta, sia mangatta sa'bu tu matarina, kemudian jomai Medan. Iya te mangatta den jomai Manado, mapalei. Ya, jadi ku mapalei, ya. Jadi buda-buda duka rampo to tu pa'indoranna sia pa'amberanna jong, termasuk bapakna Maradona. Ya. Jadi pada rita tu kuranganni, kurre sumanga'. Iyo, tarangi mo to sola nasangki. Tu pekutana umpatu tinde adingku sola dui atta sola Tari. Kumua ianna poile'i Puang tanggala' 26 bulan 6, rencanana sola duai. Iya duka mo to naparok belanna mariang, kita ma'rapu ta'ran sokot kita jo. Ya, dadi ta'ran na sokot dok. Ko nakita mo to tama'rapu. Kada siatta nina kumua ko nabuat kilanteng diatangki, tomatuangki. Jadi, iya to tu kunna ancang na tanggala' 26 bulan 6. Iyo, lain desia Toraya pa. Ta'pa nipokada kumua lain de to. Ta'pa na nipokada i Tari kumua la lassang alla' lain de tadongkol la sambali lu ba'lele, sambali lu kadundung, sambali raka lu kanuruan, ta'pa nipokada i to. Yang jelas nakua inde Toraya, battuananna ta'ma nala jo Medan. Ya. Jadi susi to tu kejelasanna. Ko iamo to atau nasorong barokko ballaran nampa to, sola nasangki te. Ma'bari tu kamu lo sumbung to, nene'na lo sia ando'na. Cincin pertunangan kepada sang kekasih, yaitu Dokter Mentari Likusumi Pakam.